Buenas noches insomnes de la historia. El rincón donde la oscuridad reconforta, el insomnio se convierte en ritual y la historia, la verdadera, la cruda, la incómoda, te arrulla como un secreto al oído. ¿Desde dónde nos escuchas esta noche? ¿En qué rincón del mundo el sueño te ha dado la espalda? Y lo más importante, ¿qué hora es allí donde estás, justo ahora? Respóndelo en los comentarios, porque aunque estemos separados por siglos, esta historia también te incluye. Si esta es tu primera vez aquí, suscríbete, no por cortesía, sino porque el insomnio merece un altar. Y aquí, cada episodio es una vela encendida en medio de la noche. Imagina esto, una taberna de madera húmeda, iluminada por velas que huelen a grasa, donde el vino barato se mezcla con sudor, orina, gritos y rezos. Un lugar donde la cerveza se sirve caliente, el vino se corta con agua de pozo, y emborracharse no es lujo, es necesidad, un ritual, una venganza contra la miseria. Una fuga, aunque sea por unas horas, del hedor medieval que todo lo empapa. El alma, el cuerpo, la conciencia. Embriagarse, en la Edad Media, no era entretenimiento, era supervivencia espiritual. Una forma de olvidar que vivías entre ratas, peste, inquisición y hambre, que tu cuerpo no te pertenecía, que tu destino era trabajo, castigo, silencio. Y entonces bebías como si cada sorbo fuera un conjuro, como si al fondo del jarro estuviera el olvido, como si la resurrección o la locura estuviera al alcance de otro trago. Esta noche viajaremos a ese mundo. Nos sentaremos junto a campesinos, monjes, mendigos, verdugos y reyes. Veremos cómo bebían, por qué bebían, qué bebían, y lo que ocurría cuando la ebriedad dejaba de ser escape para convertirse en condena. Así que cierra los ojos, no hace falta que duermas todavía, pero prepárate para entrar en un estado distinto, uno en el que el vino derramado también es testigo. Y la historia, la historia esta noche está ebria y lista para contarse. La puerta cruje como si fuera un lamento. Una tabla suelta, podrida por el orín de perros y la humedad del invierno, te da la bienvenida sin cortesía. Cruzas el umbral y el mundo cambia. Ya no estás en la calle, ya no estás en el siglo XXI. Estás dentro de una taberna medieval y aquí rige otra lógica, otro idioma, otra verdad. La luz es amarilla, turbia, grasienta. No hay ventanas. El humo del fuego se pega al techo bajo como una lengua que no quiere soltar. Huele a carne rancia, a pan viejo, a mojo, a sudor fermentado, a madera caliente y a 1000 pasados mezclados en un solo aire. No sabes si es más asfixiante la peste o la historia. Te recibe una mesa tambaleante, llena de hombres que no ríen, gruñen. Un campesino con los dedos llenos de tierra mastica algo que podría ser cebolla. Un soldado con media oreja se rasca el muslo con la punta de un cuchillo. Una mujer sin dientes bebe de un cuenco de madera y eructa como quien recita un salmo. Al fondo, un barril abierto sangra cerveza caliente. No hay copas. Hay jarras de barro, tazones de metal, cascos reciclados, manos. La bebida se sirve a gritos. No hay menú. Solo opciones sucias. Cerveza amarga hecha con trigo quemado. Vino aguado que fue vinagre antes de tiempo. Hidromiel que pica como castigo. Y beben. Oh, ¿cómo beben? No se trata del sabor. Aquí nadie cierra los ojos y describe notas frutales o el bouquet del roble. Aquí se bebe como quien pelea, como quien exorciza algo, como quien se prepara para morir. El primer trago raspa, el segundo quema, el tercero anestesia, el cuarto ya no cuenta. Porque después del cuarto la memoria se emborracha también. Uno de los hombres se levanta, se tambalea, canta. La canción es vieja. Habla de santos, de diablos, de una mujer que prometía amor a cambio de vino. Todos lo siguen, no por la letra, por el ritmo. Porque el ritmo es el único Dios que no los ha traicionado. La taberna medieval es templo y purgatorio. Aquí vienen los condenados, los cansados, los invisibles. Aquí vienen a olvidar el campo,
el frío, la peste, la Inquisición, la muerte de los hijos, el olor de los establos, la picazón de los piojos, la violencia del hambre. Aquí el alcohol es consuelo, y es trampa, porque no es vino lo que beben, es olvido embotellado. Piensa en los ingredientes. En la Edad Media, la cerveza se hacía con lo que hubiera: agua del río, cebada mal molida, levadura salvaje, a veces se agregaban hierbas, ajenjo, hiedra, belladona. Algunas eran alucinógenas, otras venenosas. Nadie lo sabía, nadie lo controlaba. El objetivo no era placer, era efecto, era desconexión. Y el vino medieval era otra cosa. Se diluía con agua, cuando había. Se mezclaba con especias para disimular el sabor ácido. Se almacenaba en pellejos de cabra. Fermentaba mal, olía a miedo, pero aún así se bebía como si fuera la sangre de un dios, porque tal vez lo era. Tal vez, en el fondo, todos creían que el vino era una puerta, una grieta en el muro de la realidad. Las clases altas tenían sus reservas: vino dulce traído de Sicilia, cerveza rubia importada del norte. Pero incluso ellos terminaban en el mismo lugar, en el suelo, con la túnica manchada, vomitando sobre mosaicos de mármol. La ebriedad no distingue títulos, solo ritmos. Y los taberneros, esos eran alquimistas sociales. Sabían quién necesitaba beber más, quién podía pagar con favores, quién mentía con los ojos, quién traía noticias, quién traía peligro. A veces diluían la bebida con agua de lluvia o con orina de burro, si el cliente era demasiado arrogante. Era un juego de poder disfrazado de hospitalidad. En las esquinas, los más perdidos ya no bebían. Dormían sentados, con la boca abierta, babeando, soñando. Algunos con el campo, otros con amantes muertos, otros con un Dios que nunca respondía. Y había quienes soñaban con beber más. Soñaban con seguir, con no despertar jamás. Las mujeres también bebían, aunque las llamaban brujas si hablaban demasiado después, aunque las culpaban de cualquier desgracia ocurrida tras una noche de borrachera, aunque sus cuerpos borrachos fueran más vulnerables al deseo y a la violencia. Ellas bebían igual, porque sabían que el mundo sobrio era aún más cruel. ¿Y los niños? Sí, los niños también probaban, a veces por accidente, a veces por hambre, a veces porque no había leche. Cerveza tibia con pan duro era comida. No había nutricionistas, solo instinto. En el fondo del salón, un monje escribe, no bebe, observa, anota, describe las caras, los gestos, las palabras arrastradas. Está recopilando el alma de su época, no en códices dorados, sino en manchas de tinta sobre pergamino robado. Lo que escribe no llegará al Papa, ni a los reyes, pero tú lo estás escuchando ahora. ¿Y qué ocurre después de beber? Los cuerpos se descomponen, los estómagos se retuercen, algunos ríen, otros lloran. Hay confesiones que jamás se dirían en sobriedad, hay pecados que se celebran, hay verdades que se revelan. Y cuando el amanecer toca la puerta, como un verdugo con guantes suaves, todo termina. Uno a uno se arrastran fuera. Los que pueden, los que no, duermen donde caen, entre barro, vómito y ceniza. La taberna huele peor por la mañana, el silencio es más espeso, y el sol, irónicamente, parece juzgar con su luz cada pecado de la noche anterior. Pero volverán, claro que volverán, porque emborracharse en la Edad Media no era un desvío, era parte del camino, parte del ciclo. Nacer, sufrir, beber, olvidar, repetir, y tú apenas estás empezando a comprender. En la Edad Media, la bebida era más que bebida, era identidad, era clase, era destino líquido. Lo que bebías decía quién eras, o mejor dicho, lo que te permitían beber. Porque en un mundo donde la jerarquía se esculpía con sangre y se afirmaba con hambre, incluso el vino tenía niveles, incluso la cerveza tenía castas. El campesino bebía para olvidar, el noble para celebrar, el clero
para acercarse a Dios, y cada trago tenía su propio juicio, su propia excusa, su propia penitencia. Empecemos por abajo, siempre por abajo. El campesino, ese que araba la tierra con los dedos partidos, bebía cerveza, no por gusto, por necesidad, porque el agua estaba sucia, infestada de criaturas invisibles que mataban lentamente. La cerveza, aunque mal fermentada, era más segura. El proceso de cocción mataba lo peor. Así que se convirtió en desayuno, almuerzo y cena. Cerveza clara, baja en alcohol, con restos de grano flotando como presagios. Tibia, ácida, llenadora, no había copas. Se bebía en cuencos, en calabazas vacías, en las manos. Se compartía, se escupía, se derramaba. Era bebida y pan líquido. Era compañía en el campo, era calor en la noche. Y sí, a veces se embriagaba, pero no lo suficiente. No como el vino, no como el mead, no como lo que estaba reservado para los otros. Los nobles, esos que hablaban francés aunque vivieran en Castilla, bebían diferente, bebían mejor. Su vino llegaba en barricas talladas, perfumadas con resinas, traídas desde tierras lejanas, Sicilia, Aquitania, Creta. Algunos lo mezclaban con miel, con canela, con clavo. Lo llamaban hipocrás. Sonaba elegante, pero no era más que una forma de ocultar el vino agrio con dulzura importada. El poder también se disfraza con especias. En los banquetes, el vino era teatro. Se brindaba por el rey, por la guerra, por la cosecha, por el nacimiento, por la muerte. Siempre había un motivo para beber, y siempre una excusa para no recordar al día siguiente. Se reían fuerte, se empapaban la túnica, competían en beber más, y después vomitaban en fuentes doradas, porque el exceso era símbolo de abundancia. Porque el asco también podía ser un lujo. Los clérigos eran otro mundo. No todos eran santos, algunos bebían más que los nobles, pero lo hacían en nombre de Dios, y eso lo cambiaba todo. Los monasterios eran centros de producción de alcohol. Sí, los mismos que copiaban los evangelios con tinta y silencio, también fermentaban cebada, también cultivaban viñedos, también experimentaban con levaduras. El monje era, sin saberlo, el primer maestro cervecero, el alquimista de la embriaguez sagrada. ¿Por qué? Porque el vino era cuerpo de Cristo. Así de simple, así de profundo, así de peligroso. En cada misa, el sacerdote elevaba la copa. No era metáfora, era transubstanciación. El vino se convertía literalmente en sangre. Sangre de redención, sangre de sacrificio, sangre de verdad. Y beberlo era comulgar con el misterio. Era entrar en contacto con lo divino. Era emborracharse con Dios. Claro, eso era en teoría. En la práctica, muchos clérigos guardaban barricas para uso propio y celebraban más misas de las necesarias, solo para beber sin culpa. Algunos se perdían, otros se encontraban, algunos se condenaban, otros decían haber visto ángeles en el fondo del cáliz. Los monasterios del norte perfeccionaron la cerveza, añadieron lúpulo, controlaron fermentaciones, crearon recetas, nombraron estilos y, sin saberlo, construyeron los cimientos de una industria que hoy llamamos artesanal. Pero en su tiempo solo querían beber sin morir. Las bebidas también delimitaban el calendario. No se bebía igual en Adviento que en Pascua. Había ayunos, había fiestas, había días santos donde no se comía, pero se bebía. Porque el vino no rompía el ayuno. Era líquido, era permitido, era excusa. Y los reyes eran otra historia. Bebían lo que querían, cuando querían, con quien querían, pero muchas veces bebían solos, porque la embriaguez para el rey era riesgo. Podía revelar secretos, podía soltar lenguas, podía mostrar debilidad. Así que bebían en privado, en habitaciones con cortinas pesadas, con catadores que probaban antes, por si el vino traía veneno. A veces se emborrachaban para tomar decisiones, a veces para olvidarlas, a veces para fingir que seguían teniendo el control.
En el mundo medieval, el alcohol era frontera. Separaba al hombre libre del esclavo, al cristiano del infiel, al sano del poseído. Porque beber también era ritual de exclusión. Los herejes eran acusados de beber en nombre del diablo, de celebrar misas negras con vino negro, de manchar el cuerpo de Cristo con blasfemia líquida, y se los quemaba, se los ahorcaba, se los torturaba, no por beber, sino por beber mal. La embriaguez femenina era doble pecado. Una mujer borracha era vista como puerta abierta, como cuerpo sin dueño, como escándalo, como profecía del caos. Se decía que las brujas bebían sangre fermentada, que danzaban desnudas bajo la luna con copas hechas de cráneos, que el vino les daba poder, y eso bastaba para condenarlas. Pero la gente seguía bebiendo, porque el mundo era demasiado duro, porque la noche era demasiado larga, porque el silencio era insoportable, porque el cuerpo pedía fuga, porque el alma pedía olvido, y porque, en el fondo, todos sabían que la embriaguez era la única verdad aceptable. No importaba tu fe, tu tierra, tu lengua. Si habías sufrido lo suficiente, entendías el poder de un trago. No el poder social, el poder existencial, ese que transforma, ese que revela, ese que quiebra y reconstruye. Había un dicho en muchas lenguas medievales: el vino muestra el alma. Y todos temían que fuera cierto, porque el alma, una vez mostrada, no podía ocultarse de nuevo. Embriagarse en la Edad Media era cruzar un umbral invisible. No solo te transformabas a ti mismo, también transformabas tu lugar en el mundo. De campesino pasabas a profeta desdentado, de monja silenciosa a pecadora balbuceante, de soldado a bestia, de cura a hereje. El vino no perdonaba, ni la cerveza, ni el hidromiel fermentado bajo tierra por manos temblorosas, y tras cada trago algo se rompía. Las tabernas no eran solo lugares para beber, eran escenarios de tragedias cotidianas. Una noche cualquiera podía terminar en sangre. Bastaba una mirada malinterpretada, una palabra más alta, una risa fuera de tiempo, y de pronto una jarra volaba, una daga salía del cinturón, y el suelo de madera se teñía de rojo. Los archivos eclesiásticos están llenos de confesiones. Me embriagué y golpeé a mi hermano. Bebí y maté a un hombre por error. Estaba borracho y no recuerdo cómo llegué a la cama de mi vecina. No sé cómo la empujé al pozo. No sé por qué insulté al cura. No sé por qué blasfemé. Siempre el mismo comienzo. No sé. Siempre el mismo culpable, el alcohol. Como si la bebida fuera demonio con nombre propio. Como si el vino susurrara en la oreja del pecador y le guiara la mano. En los pueblos pequeños, el escándalo era ritual. Todos sabían cuándo alguien había bebido más de lo que su alma aguantaba. Se tambaleaba por las calles, cantaba canciones obscenas, orinaba frente a la iglesia, se reía de los muertos, desafiaba al señor feudal y luego el castigo. Porque la ebriedad pública no era solo inmoral, era política, era subversiva. Un borracho podía decir verdades, podía gritar nombres, podía confesar lo que todos sabían, pero nadie se atrevía a decir. El vino soltaba la lengua, y la lengua era peligrosa. Por eso, las autoridades vigilaban las tabernas, no directamente, con informantes, con curas que escuchaban más de lo que bendecían, con alguaciles que bebían poco y observaban mucho. El poder sabía que el alcohol podía abrir grietas, y las grietas llevaban al caos. Pero la gente bebía igual. Y cuando se cruzaba el límite, ese que nadie definía pero todos conocían, venía el castigo. Podía ser una noche en el cepo, con el cuerpo expuesto al frío, a los insultos, a las piedras. Podía ser una multa imposible de pagar, que te condenaba a más trabajo, más servidumbre, más deuda. Podía ser la excomunión, el destierro, la vergüenza. A veces el castigo era físico, orejas cortadas, marcas al rojo vivo, latigazos en la plaza, y siempre, siempre la humillación. Porque el borracho era espectáculo, el castigo debía ser visto,
Debía servir de ejemplo. Mira lo que pasa si bebes como animal. Mira lo que ocurre si olvidas tu lugar. Mira lo que sucede si dejas que el vino piense por ti. Y sin embargo, había algo casi sagrado en esa transgresión, porque la embriaguez también era escape simbólico. En un mundo donde todo estaba prohibido, el placer, el deseo, el pensamiento, la crítica, el alcohol abría una rendija. Permitía una especie de carnaval del alma. Por unas horas podías ser otro. Podías reírte del rey. Podías decir que el cura era hipócrita, que Dios estaba sordo, que tu padre era un cerdo, que la vida no tenía sentido, y nadie te tomaba en serio, porque estabas borracho, porque estabas fuera de ti. Y eso era libertad. Por eso surgieron las canciones, las coplas, las leyendas de borrachos santos o de santos borrachos. Por eso los juglares contaban historias de hombres que bebían tanto que hablaban con los muertos, que veían al diablo en la espuma del vino, que vomitaban verdades en medio de la misa. En muchas aldeas, el borracho era medio oráculo, medio loco, medio sabio, medio bestia. Se le escuchaba con miedo, se le respetaba con distancia, porque la embriaguez también podía ser revelación. Los niños y los borrachos dicen la verdad, repetía la gente, y por eso daban miedo. La iglesia, claro, no lo permitía. Condenaba la embriaguez como pecado, pero usaba el vino como símbolo divino. Contradicción viva. Decía que el exceso era del diablo, pero bendecía las cosechas de uva. Exhortaba a la moderación, pero bebía en cada misa. Predicaba la templanza, pero muchos curas caían rendidos en la sacristía, ebrios de consagración. Y luego, el arrepentimiento. Porque todo en la Edad Media giraba en torno al ciclo culpa, castigo, perdón. El borracho pecaba, era castigado, se arrepentía, confesaba, era perdonado y volvía a beber, porque no era el alma lo que buscaba alivio, era el cuerpo, y el cuerpo condenado a dolor necesitaba treguas. En el confesionario las historias se repetían como letanías. He fallado, padre. Bebí demasiado. Toqué a quien no debía. Robé para pagar otra jarra. Prometí que no lo haría de nuevo, y aquí estoy. Y el cura escuchaba, a veces con paciencia, a veces con resaca, daba penitencia, un rosario, una limosna, un ayuno, pero sabía que volverían, porque todos volvían, incluso él, y las mujeres cargaban con doble cruz. Si se embriagaban eran malditas, si no lo hacían eran aburridas, si caían eran culpables, si resistían eran sospechosas. Muchas aprendieron a beber en silencio, en rincones, en bodegas, en cocinas, usaban hierbas para disimular el olor, rezaban después, o lloraban, y otras se rebelaban, se reían fuerte, bebían en la plaza, desafiaban. Eran pocas, pero existían, y sus nombres quedaron en la memoria popular como advertencia o inspiración. ¿Recuerdas a la viuda de San Lázaro? Decían que bebía más que 3 soldados y que nunca se arrodilló ante nadie, ni ante Dios. Historias como esa circulaban de boca en boca, entre susurros, entre carcajadas. Alimentaban el imaginario, porque aunque la embriaguez era condena, también era mito. Y todo mito necesita transgresión. En el fondo, todos sabían que beber era jugar con fuego, pero también sabían que la vida ya era fuego. Así que, ¿qué más daba? Embriagarse en la Edad Media no era solo un acto físico, era un lenguaje, una transformación lenta y progresiva del cuerpo, de la voz, del alma. Cada trago alteraba la postura, la mirada, el aliento. Cada sorbo convertía a un ser humano en otra cosa, más libre, más torpe, más honesto o más peligroso. La embriaguez era una forma de discurso, una gramática del exceso. El cuerpo hablaba primero, la espalda se curvaba o se inflaba, según el orgullo o la tristeza. La lengua se soltaba, las palabras se arrastraban, se repetían, se confundían. Algunos cantaban sin saber qué decían, otros lloraban sin saber por qué. Las manos buscaban contacto, se alzaban, se agitaban,
golpeaban mesas, el aliento se volvía arma, el equilibrio, un recuerdo lejano, la risa se mezclaba con el sollozo, y de pronto, la persona ya no era persona, era una figura líquida, deshecha, resbalando por los bordes de su identidad. Los sermones lo advertían. El borracho se aleja de la imagen de Dios, no porque bebiera, sino porque perdía forma, porque abandonaba su contorno moral, porque se convertía en caricatura, en sombra. Y sin embargo, esa sombra hablaba verdades que la luz no permitía. En la poesía popular, el borracho era figura trágica y cómica. Aparecía en los cantares como sabio involuntario, como bufón profético. En las miniaturas iluminadas de algunos manuscritos, se lo representaba con la túnica mal puesta, tambaleante, con la boca abierta, como si soltara secretos que el escriba no se atrevía a escribir. El arte medieval lo temía, pero no podía ignorarlo. En la pintura rara vez aparecía, porque el cuerpo embriagado era indecente, porque el vino derramado era escándalo, pero en los márgenes de los códices, donde la censura dormía, se colaban borrachos diminutos, animales con copas, monos tambaleantes, figuras grotescas que bebían de cálices invertidos. El margen era refugio del exceso, de lo inconfesable. Los reyes, por su parte, sabían que la embriaguez tenía precio, no tanto en oro sino en autoridad. Un rey ebrio podía ser objeto de burla, podía firmar un decreto estúpido, podía prometer tierras que no tenía, podía insultar al papa, podía llorar frente a los vasallos, podía desnudarse, podía cantar, podía perder la corona en una apuesta. Hubo crónicas de reyes que bebieron hasta desmayar en banquetes públicos, reyes que vomitaron en sus tronos, reyes que ordenaron ejecuciones en medio de un delirio alcohólico. Y luego, a la mañana siguiente, el silencio. La corte entera fingiendo que nada había pasado. Que el rey no balbuceó el nombre de una amante muerta, que no rompió la copa contra un espejo, que no lloró por su madre como un niño, porque el poder en la Edad Media era teatral y la embriaguez rompía la escena. Los monjes escribían sobre estas caídas, algunos con pena, otros con regocijo, porque cuando el poderoso caía, el mundo temblaba, y eso, para muchos, era justicia divina, pero también ellos caían. Muchos monasterios tenían normas estrictas sobre el consumo de vino, 2 copas por día, solo en el refectorio, nunca fuera de las comidas. Pero las normas, como el vino, se evaporaban con el tiempo. Se hicieron excepciones, luego hábitos, luego derecho tácito, y finalmente indulgencia. El monje que bebía para la digestión, el que bebía para dormir, el que bebía por la melancolía. La lista crecía, y con ella el tono de las escrituras. Algunos textos se volvieron más oscuros, más caóticos, más líricos, como si la embriaguez se filtrara en la pluma, como si el vino escribiera. En los márgenes de las Biblias aparecen anotaciones borrosas, versos sueltos, dibujos extraños, como si al calor del alcohol el monje hablara consigo mismo. Y entonces surge una pregunta: ¿era la embriaguez una forma de revelación? Muchos así lo creían. Los místicos afirmaban que el alma debía estar ebria de Dios, que la sobriedad era cárcel, que el amor divino embriagaba más que el vino. Santa Teresa hablaba de éxtasis, San Juan de la Cruz de embriaguez del alma. El lenguaje religioso se apropiaba de la metáfora, porque solo el vino podía explicar lo inexplicable, el desborde, la pérdida de control, la entrega. Y por eso, algunos confundían lo espiritual con lo etílico. Muchos devotos buscaban en la bebida una forma de alcanzar lo sagrado, una especie de trance, de fuga del cuerpo, porque el cuerpo en la Edad Media era prisión, enfermo, doloroso, tentador, humillado. Solo al perderse en el vino se podía flotar, creer, aunque fuera por minutos, que había algo más. Los juglares lo sabían, por eso sus canciones mezclaban vino y muerte, risa y pecado. Por eso contaban historias de hombres que, ebrios, vieron al diablo y lo desafiaron,
o que, ebrios, hablaron con Dios y no volvieron a ser los mismos. La embriaguez era catalizador narrativo, el momento donde todo podía pasar. Había también advertencias. En los tratados médicos se advertía sobre los efectos del exceso: vómitos negros, aliento dulce, pérdida de memoria, fiebre, delirio. Beber demasiado vino causa calentura del espíritu y corrupción del humor melancólico. Así decía un texto de la escuela de Salerno, pero todos sabían que nadie leía medicina antes de beber. En las cárceles, los borrachos compartían celdas con ladrones y herejes, no por el crimen, por la reincidencia, porque el que se embriagaba una vez era desliz, 2, debilidad, 3, maldición. Algunos pueblos tenían jaulas de madera donde encerraban al borracho para que todos lo vieran, no por castigo, por escarmiento. Y sin embargo, la embriaguez persistía, porque era humana, demasiado humana, porque en un mundo donde todo estaba controlado por jerarquías, dogmas y miedo, perder el control era irónicamente un acto de humanidad. No todos bebían para olvidar. Algunos bebían para sentir, para recordar lo que eran antes del hambre, antes de la peste, antes del matrimonio forzado, antes del castigo, antes de la fe impuesta. Otros bebían para rebelarse, no con espadas, con copas, no con gritos, con susurros entre dientes manchados, y algunos, solo porque sí, porque el vino estaba ahí, porque el cuerpo lo pedía, porque el alma no sabía qué otra cosa hacer. Así era la embriaguez en la Edad Media: un lenguaje, un refugio, una grieta, una maldición, una revelación. Y tú aún no has probado el fondo del cáliz. La noche había terminado, sí, pero el día no amanecía. Apuñalaba. No llegaba con la tibieza del sol, sino con la punzada fría de una resaca medieval que no era simple consecuencia, sino castigo, diagnóstico, rito de expiación. El llamado día después no era una cortina que cae suavemente, sino una condena divina inscrita en el cuerpo. No se hablaba de resaca, se hablaba de desequilibrio de los humores, de fiebre hepática, de vientos atrapados en el cerebro, de cólera negra escondida detrás de los ojos. El despertar no ocurría, se sufría. El cuerpo se sacudía como si emergiera de un naufragio en sí mismo. La luz no iluminaba, agredía. Cada sonido era un martillo, cada respiración un error. La boca sabía a cobre, la garganta a trigo rancio. El estómago temblaba con el eco de lo que fue ingerido. Levantarse era arrastrarse, el aire dolía, la sed era inmensa, y el miedo, ese miedo difuso, casi mágico, de haber hecho algo o dicho algo que ya no podías borrar. Las curas eran teatro de la superstición. No existía el ibuprofeno, existía la fe. Comer anguila cruda, beber limonada con membrillo y menta, tragar un caldo espeso de harina agria con ajo y oraciones. Los manuscritos árabes, llegados por las rutas del sur, hablaban de tés de mirto como purgante. Y si eso fallaba, el recurso era simple: cura el veneno con el veneno. El famoso Hair of the Dog nació ahí. Si el vino te había condenado, una copa más podría redimirte. Una lógica circular y desesperada. Una locura con nombre de costumbre. El escandinavo le llamaba Reparationsbecher, cerveza de reparación. El finlandés tasoitaba, nivelador. Pero en la Europa medieval se traducía con menos palabras y más desesperación. Otra jarra, otra copa, otra noche. Algunas culturas recomendaban salmuera de pepinillos o intestinos fermentados. Otras un bocado de pescado en salmuera, pero en todas la resaca era más que un malestar. Era una vergüenza. Porque el cuerpo ebrio era también cuerpo sospechoso, cuerpo entregado al caos, cuerpo potencialmente poseído. No era raro que el borracho fuera considerado instrumento del demonio. Si blasfemaba, si convulsionaba, si hablaba lenguas extrañas, entonces no estaba simplemente borracho, estaba poseído. La iglesia lo observaba con recelo. El vino era sangre de Cristo, sí,
pero solo en misa. En las calles el vino era puerta al infierno. Los exorcistas eran convocados, no para salvar el alma, sino para salvar el orden. El borracho era un desorden andante. Se le rezaba, se le rociaba con agua bendita. Se colocaban amuletos en la puerta de su casa, se rociaba sal en los umbrales, se colgaban símbolos apotropaicos como espadas dibujadas, figuras de santos deformes, signos que ahuyentaban lo invisible, porque lo invisible, esa mañana, caminaba con él. Los médicos, por su parte, no ayudaban. Recetaban purgas violentas, sangrías, enemas, cataplasmas de barro caliente, sopas amargas, hojas fermentadas. Decían que la bilis debía fluir, que el hígado estaba roto, que los espíritus de la embriaguez solo saldrían con dolor. El cuerpo era tratado como un campo de batalla. No se curaba, se exorcizaba. Los monjes, curanderos de vocación y resignación, guardaban sus propias fórmulas. En los claustros se murmuraban secretos con olor a hierbas, infusiones de salvia, aceite de romero quemado, vapores de vinagre, todo con oraciones, todo con símbolos, porque la medicina, sin fe, era simplemente tortura. Y entre todo esto, el hombre o la mujer se arrastraba por el día, penitente sin absolución, despertando con la vergüenza de lo dicho, lo hecho, lo que nunca sabría si realmente ocurrió. Algunos lloraban, otros reían, algunos más simplemente repetían la rutina. Dormir, beber, vomitar, llorar, jurar no hacerlo de nuevo, volver a hacerlo. Porque, ¿qué era peor? ¿El vino o el mundo sobrio? ¿El dolor de cabeza o la conciencia limpia y vacía? ¿El mareo o la certeza de una vida sin consuelo? Muchos preferían la resaca al silencio, porque la resaca al menos dolía, y el dolor es algo que se siente, algo que recuerda que estás vivo, algo que pide atención. Y así, entre curas improvisadas y castigos divinos, entre supersticiones y sangrías, el cuerpo medieval sobrevivía, no por fuerza, por costumbre, por hábito, porque la embriaguez era pecado, pero también era escape, y en un mundo donde la muerte rondaba cada esquina, escapar, aunque solo por una noche, era suficiente. Embriagarse en la Edad Media no era un acto aislado, sino una experiencia colectiva, ritualizada, integral, parte del ciclo de la vida. Acompañaba las estaciones, los nacimientos, los matrimonios y las muertes. Era la bebida la que se convertía en hilo conductor, no solo de cuerpos etílicos, sino de vínculos comunitarios, de espiritualidad ambigua, de un pacto silencioso con los sentidos. Los festejos se levantaban sobre esa base líquida e inestable. Durante la cosecha se encendían hogueras gigantes en los campos, fuegos rituales que purgaban el aire y ahuyentaban lo que no podía explicarse. Dragones del cielo, malos augurios, sombras que se arrastraban entre los surcos. A su alrededor, las gentes danzaban, bebían cerveza y hidromiel. Compartían el mismo aire que olía a pan fermentado, a sudor y a tierra recién trabajada. Porque el alcohol era alimento, agua segura y contrato con lo efímero. Era combustible para el cuerpo, el espíritu y el canto. En las ferias parroquiales, las llamadas parish ales, la comunidad se congregaba en una sola masa de sudor y rumor. Celebraciones dentro del perímetro sagrado del templo, sí, pero festines que pudrían las fronteras entre lo budo y lo divino. Allí, el ale corría libre por mesas improvisadas y había música, danzas, polcas, morris dancing, coplas en lenguas extrañas, saludos que se alargaban en risas. Estas sales recaudaban fondos para reparar la iglesia o para socorrer a los pobres, y terminaban convirtiéndose en noches interminables de exceso. Eran rituales que cimentaban a la comunidad, pero a la vez liberaban la inercia social. El alcohol no solo unía el cuerpo, sino al pueblo entero en una sola tempestad de fe y de carne. Wikipedia. La taberna, en esa lógica, no era meramente un bar, era microcosmos, era confesionario de carne. En cada copa compartida había apuesta, duelo sin armas, tregua entre familias, alianzas encubiertas con miradas y murmullos.
cobijaba el rumor de que el amor podía nacer detrás del humo del fuego, entre jarras vacías que relucían como espejos diminutos, porque el alcohol hablaba sin palabras, exponía el deseo, iluminaba la carne, desnudaba los códigos. El matrimonio medieval era un contrato social, pero también un banquete. 3 días de celebración donde todos bebían sin inhibiciones. El vino se mezclaba con el canto, con el juego, con la música que hacía retumbar los muros del salón nobiliario. Había brindis protocolares que se alargaban en desafíos silentes entre suegros y parientes, risas que retumbaban en bóvedas, fuego en las antorchas y el oropel del banquete como escudo contra la realidad del hambre que acechaba afuera. El amor en esas noches se expresaba en el roce de una copa caliente, en los ojos vidriosos de emoción o deseo. Eragem.com. En funerales, el alcohol tenía otra dimensión. Era purga, era acompañamiento, era mediador del duelo. Que sea vino, no agua, decían, como si el primer paso del alma fuera etílico, porque llorar con agua parecía ignominioso, pero llorar con vino era ungüento. Exponer el dolor con la boca ardiente, con el cuerpo bamboleante, con la garganta apretada de pena líquida. Eso era lo único que podía honrar a los muertos. La embriaguez compartida cosía hilos de memoria entre los presentes. En ese contexto ritual, hombres y mujeres entretejían identidades. La mujer que servía cerveza, la alewife, la brewster, era figura mítica y real. Era quien sostenía el contacto entre lo doméstico y lo público. Tenía cierto poder. Su bebida podía curar o envenenar, alegrar o hundir. Algunas brewsters amasaban en sus manos el arte de convertir la harina y el agua en comunión. Eran, en varios casos, sostén económico. En otros, blanco de burlas o sospechas. Pero siempre portadoras de ritual. Wikipedia. El alcohol era también metáfora del viaje del alma medieval, un tránsito entre abandonarse y redimirse. En los carnavales, por ejemplo, se permitía la inversión de valores. Hombres nacían mujeres, jueces bailaban, se ridiculizaba al poderoso, se celebraban los muertos, se consumía pan y vino desaforados antes del ayuno de Cuaresma. Era máscara, simulacro, rito de paso entre fe y profanación. Era una ruptura ritual del orden para garantizar que el orden pudiera volver renovado. Wikipedia. En el fondo, la embriaguez colectiva era sacramento profano, un sacramento sin padre ni altar, que sin embargo reconstituía cuerpos, parentescos e identidad. Era afirmación de existencia, era grito contra la fragilidad, era prueba de que el barro que los formaba podía hervir, podía arder en la garganta, podía hablar sin vergüenza, podía recordar que incluso en la miseria había brillo. Dentro de esa ebriedad ritual se escondía la comprensión de que la vida no puede entenderse sobria, que sin temblor humano, sin cambio de voz, sin desorden, la historia moriría en el trono, sin testigos, y que, por eso, los pueblos bebían juntos, con miedo y gozo, con fe y con pecado, para recordar que estaban vivos, y que estaban compartiendo algo infinito y salvaje, la claridad breve del delirio, entre 2 parpadeos de vino. En la Edad Media, había noches en que el borracho era más sabio que el justo, más elocuente que el clérigo, más visible que el noble, más humano que el santo. La embriaguez no era solo escape, era idioma. Un lenguaje roto, sí, pero íntimo. Era la voz de lo reprimido, lo no dicho, lo que el cuerpo no sabía esconder cuando la mente ya no podía sostener la máscara de la sobriedad. Había quien lo llamaba sacrilegio, otros milagro, y en esa delgada línea entre el ridículo y la epifanía vivía el borracho medieval como profeta de lo inconsciente. Muchos lo veían como portador de mensajes velados, una especie de oráculo trastornado por el vino. El hombre que balbuceaba verdades a medianoche en la taberna era a veces escuchado con temor, otras con fe. Se decía que cuando un ebrio hablaba con los ojos nublados, no era él quien hablaba, era el alma desnuda o un espíritu escondido. Incluso había historias de quienes, borrachos, entraban en las capillas tambaleando y caían de rodillas, llorando,
hablando de caminos por donde los demonios iban y venían. Y no siempre eran exorcizados. A veces eran acogidos como señales, porque el mundo necesitaba de esa locura que rompía los límites entre lo sagrado y lo pagano. En el folclore, el santo podía predicar con una copa en la mano, y el borracho podía profetizar con la cabeza apoyada en una piedra. Era la embriaguez como canal, como campo fértil donde el alma y el pecado se mezclaban. Si solo en el delirio uno se atrevía a decir ciertas cosas, entonces tal vez el delirio era más verdadero que la razón. Circulaban leyendas sobre borrachos iluminados. Se hablaba de San Agerico, obispo de Verdún en el siglo VI, quien durante una celebración, cuando el vino estaba por agotarse, bendijo el último barril, y en lugar de vaciarse, se llenó más, y el vino se volvió dulce como una bendición. No era el milagro del agua que se transforma, sino el vino que se multiplica y mejora. Una metáfora embriagada de la fe que persiste incluso cuando todo parece agotado. También existían santos patronos del lúpulo y la cerveza. Arnoldo de Soissons, monje belga que ante las aguas infectadas promovió el consumo de cerveza entre los campesinos como remedio y prevención. No solo evitó muertes, sino que fue canonizado. Beber salvaba. Literalmente, la cerveza en esos días era medicina, refugio, escudo contra la muerte silenciosa. El líquido se volvía rito, la embriaguez, un antídoto divino. Y en los caminos de peregrinación no era raro que un hombre tambaleante, oliendo a vino, murmurando incoherencias, fuera considerado tocado por la divinidad. Decía ver luces, sentir los huesos cantar. ¿Era el espíritu? ¿Era fiebre? ¿Era solo hidromiel fermentando en la sangre? No importaba. El rumor se esparcía. El borracho había visto algo que el sobrio no podía ver. Templos y monasterios registraban casos de embriaguez mística, gente que entraba perdida y salía redimida. El altar no era el único lugar de revelación. A veces, la iluminación ocurría entre vómito y oraciones torpes, en el suelo sucio de una taberna o en el abrazo repentino de dos hombres derrotados. El borracho era espejo, mostraba sin querer lo que todos escondían: la tristeza, el deseo, la culpa, la compasión. Y en los manuscritos marginales, aquellos dibujados por monjes a escondidas, aparecían reyes tambaleantes, monjes borrachos, santos caídos en jarras. No era burla, era confesión, era arte que lloraba riendo. Las manchas de tinta eran vino derramado. El pergamino no mentía, la carne era débil, pero también era templo, y el vino, su incienso oscuro. El poeta Oswald von Wolkenstein describía 12 tipos de embriaguez, cada una como reflejo del alma medieval: el que se volvía confesor, el que se tornaba bestia, el que vendía su honor, el que decía todas las verdades que callaba durante el día. Era una licencia para desnudarse sin quitarse la ropa, una forma de existir sin permiso, de arder sin castigo. En la embriaguez no había reglas, solo revelaciones. En las aldeas, el borracho era símbolo de contradicción. El mismo hombre que insultaba al cura el domingo podía, el lunes, salvar a un niño de un pozo. La borrachera era teatro de la humanidad. No se le aplaudía, se le temía, pero también se le escuchaba, porque en su delirio había algo real, algo urgente, algo que el mundo sobrio no sabía traducir. Y así, entre barriles, promesas rotas, canciones roncas y epifanías entre dientes, el borracho seguía siendo figura central. No era mártir, ni héroe, ni villano. Era espejo, era camino, era ruina y revelación. Porque beber, en la Edad Media, no era solo placer o castigo, era rito, era pregunta lanzada al vacío, era oración torcida, era cuerpo pidiendo misericordia. Y tú, que aún no has bebido, pero ya has escuchado, tal vez también hayas visto lo que otros no ven. La embriaguez medieval no era solo fuga, era identidad. Para muchos, ser habitual en las tabernas era una forma de resistencia. Los borrachos recurrentes eran marginados como lo son las sombras, no aceptados, pero imprescindibles.
En pequeños pueblos su presencia era advertencia para quienes olvidaban que todos podríamos serlo alguna vez. Ser el borracho del lugar era herencia heredada y asumida. No era lujo, era biografía. El alcohol ofrecía visibilidad a quienes el mundo social invisibilizaba: los pobres, los sin nombre, los heridos, los otred. Antes de que pudieras ser marginado, eras borrado. Pero si bebías, eras visto. Alguien captaba tu tambaleo, tu risa. Aunque fuera para juzgarte, te recordaba. En esa flaqueza de conciencia, la embriaguez abría túneles que el discurso racional no permitía. Cuestionabas al señor feudal, desafiabas al sacerdote, deseabas sin permiso, blasfemabas sin temor, no porque fueras violento, sino porque ya no eras el dueño de ti, y el caos era tu voz. Reinas ocultas y mendigos profanos bebían por el mismo motivo: nombrarse sin permiso, porque rebelarse ante las jerarquías era transgresión, y haber bebido demasiado te convertía en mártir de tu propia historia. El juicio diría que eras hereje, blasfemo, furioso, pero fue solo tu espíritu compelido a hablar quebrado por el vino. Para los marginados, el vino era espejo y fuego. Reflejaba el borde humano donde pudrición y asombro se tocaban. Dicen que en algunos villorrios se permitía beber frente al horno del pan, donde la brea hervía, como quien sale del vientre con la piel ardiendo. Beba aquel que ha olvidado cómo amar la tierra. Esa era la idea: recuperar la condición humana, al modo brutal del dolor o del placer. Los herejes bebían como si fuera señal. Bebían ritual reparar. Bebían testimonio, porque ser ebrio no era elección, sino corte que permitía eliminar una capa de autoridad. Algunos predicaban con una jarra en mano, delirando verdades, y en esa incoherencia fluida hallaban gracia. Luego la Inquisición los llamaría demonios, pero los pueblos los recordaron como parientes extraviados que volvieron de madrugada para avisar que todo estaba al revés. Las tabernas, esos universos anacrónicos de madera negra y humo persistente, eran refugios. El outsider se sentaba entre brillos de jarra rota y la idea de que el mundo tangible sigue girando. No importaba si eras mujer, judío, hereje. Se te servía mientras bebías en silencio. Pero beber ya era declaración. Ya eras visible. Ya existías de nuevo, aunque fuera solo para el alcohol. El vino circulaba contrabandeado porque a veces olvidaban cerrarlo. No siempre se pagaba con oro, se pagaba con secreto, con historia contada bajo la mesa, con juramento torcido. En el fondo el vino era memoria líquida. Si no lo tenías, te borraban. Si lo bebías, existías, aunque fuera para escupir al diablo. El vínculo entre brujas y vino era rumor, miedo, poesía insubordinada. Se decía que ellas lo embellecían con hierbas, para hablar con muertos, para reconocer conchas antiguas, para convocar lluvias o decir dónde estaba la tumba. Eso, claro, las convertía en parias, pero también en santas clandestinas. Su marginalidad era comunión con el arco del mundo que las leyendas olvidan, y los poetas lo sabían. El vino vestía de ícono al fuera de lugar. No era saco ni uniforme. Era túnica rasgada, sangre y promesa. Los versos hablaban de amigos que se emborrachaban bajo la luna porque, habían dicho, veían estrellas que vivían y danzaban. Se veían como fragmentos de otro reino. No era delirio, era abrir ojos colectivos para recordar que somos polvo que canta. Los mestizos, los judíos gitanos o peregrinos del Camino de Santiago, hablaban del vino con notas más amplias. Para ellos, era camino, salvación, herida. Lo compartían en rutas y cruces, como si fuera pan sagrado, como si cada trago los recordara quiénes eran y a dónde nunca volverían. El vino era fragmento de memoria. Ebrio se recordaba lengua, sangre, exilio, mito. En los monasterios, los documentos prohibitivos sobre el alcohol escondían glosas en latín vulgar que llamaban al vino mojado de y susurrante. Pero las uneas siempre comentaban en secreto los beneficios del vino bendecido. Era músculo y calma para el alma enferma. El libro decía pecado, la comunidad sacrificio.
El vino era temple y condición. El romance medieval cantaba al vino como revelación y como ancla. Cantores elevaban copas a reyes muertos, a amadas imposibles, a la tierra que sangraba trigo. No bebían para olvidar exactamente, bebían para nombrar aquello que amanecía como cejera en la memoria. Lo trágico del vino es que te hace hermoso cuando lo odias, porque la belleza no es plastificada. Es quebradiza, sangrienta, habitual. Se bebe por jubilación o por tedio, por deseo o por rutina, pero siempre, siempre, por alguna libertad. La embriaguez medieval fue viaje interior, confesión pública, rito clandestino, ciclo inverso del culto. Bebían para sobrevivirse, para cortar el hilo del mandato, para ver debajo del velo, para que el miedo al diablo se transformara en abrazo de carne. Hoy entendemos la embriaguez con frecuencia como tránsito médico, como trastorno o fiesta. Pero en ese mundo anterior era memoria en exceso, cura incompleta, afirmación de desobediencia. Era canto prodigioso de cuerpos que no suspiraban, bramaban en coro, por sus derechos más profundos. Así, el vino se convirtió en resistencia, en marca de identidad, en cantar profundo en medio del eco del martillo, en canto del que sabe que existe solo cuando bebe, y bebe como si la tierra fuera letra que muere si no es vista. La embriaguez medieval era llama, una que consumía, otra que revelaba. Bajo el peso del vino o la cerveza, los cuerpos cedían, pero también los discursos. En tabernas ocultas, callejones húmedos, ferias de polvo y salones con tapices mohosos, el alcohol no era solo excusa para hablar, era detonante de lo más brutal y verdadero. El borracho medieval se erguía como heraldo del caos, verdugo de la norma, pero también como mensajero de una verdad tan áspera que solo el delirio podía pronunciar sin castigo. La taberna era teatro, no de cortesías ni de discusiones nobles, sino de confrontaciones despiadadas. Bastaba una copa alzada con un gesto mal interpretado, un susurro maldito entre carcajadas, y el filo de una daga rompía el aire. Se registraban asesinatos tan cotidianos como un brindis. Cuentan que en una posada de cruzados, un caballero atravesó a otro con su espada en plena partida de dados delante de todos, y no fue considerado crimen, sino advertencia. El vino amplificaba la ira, no era secreto. El borracho no mentía, decía lo que pensaba, hacía lo que sentía. Por eso, los moralistas medievales temían más la lengua suelta que la mano temblorosa, porque en la embriaguez el pueblo liberaba tensiones sociales acumuladas, gritos que normalmente se ahogaban en rezos, brotaban con cada trago. Las ciudades insertaban sermones en sus rituales religiosos para frenar esta marea líquida. El discurso religioso se volvía manual de contención. El ebrio no era visto siempre como culpable. Había algo de indulgencia en su figura. No fue el hombre, fue el vino, decían. Así, la responsabilidad se desplazaba del alma al estómago, y sin embargo, la violencia era real. Un campesino podía degollar a su cuñado entre tragos, un noble podía transformar un pacto en sangre derramada, un soldado regresando de la taberna podía prender fuego a su propio cuartel. Todo eso bajo la protección etílica. Los pactos formados durante la embriaguez eran casi siempre desesperados. Se brindaba como juramento, y a veces ese brindis terminaba sellado con puñales. Cuando la memoria fallaba al amanecer, la lealtad tambaleaba. Los crímenes no se planeaban en templos, sino en tabernas. Las alianzas se cocinaban en jarras. El vino no solo soltaba palabras, amarraba destinos. La cultura reflejaba este temor. En los márgenes de manuscritos iluminados, los monjes dibujaban figuras borrachas, armadas, enfrentando reyes, desafiando el orden. No era burla, era registro. El borracho era figura de disidencia. El cuerpo tambaleante que empuñaba un cuchillo era más temido que el hereje, porque era imprevisible, porque podía estar entre nosotros. Pero la embriaguez tenía una función más profunda. Sacudía jerarquías. El mendigo borracho decía la verdad que el obispo no se atrevía a susurrar. El campesino ebrio gritaba contra el feudalismo.
El cuerpo embriagado era más creíble que el cuerpo sobrio, porque no tenía filtros, ni cortesía, ni pactos. El borracho era mapa de lo que la civilización ocultaba. En la memoria colectiva, el vino era fuerza pero también espada. Era motor de canciones y tragedias. Se contaban historias de emisarios que, borrachos, quemaban cartas reales, rompían tratados, desataban guerras. No eran cuentos, eran advertencias. El vino era cáncer y coraje, un licor doble. La embriaguez pública era amenaza política. Las autoridades lo sabían. Las tabernas eran inspeccionadas por sacerdotes, soldados, jueces. Se intentaba controlar el vino como se controlaba el fuego. Pero no se puede apagar una sed ancestral. El cuerpo que bebe puede romper pactos, leyes, órdenes. El terror al borracho era real. Y predicar contra la embriaguez no era solo moralismo, era estrategia de poder. En el fondo, el borracho medieval era figura doble. Era detonador de caos, pero también espejo de verdades. No era solo el que bebía, era el que hablaba, el que rompía silencios, el que desataba nudos. Y en ese grito, en esa furia, en esa torpeza, había un mensaje, porque la historia no recuerda el susurro del obediente, recuerda el grito del ebrio. Y el vino, ese viejo cómplice, seguía ardiendo en cada palabra. Cuando la borrachera termina, el cuerpo no vuelve al estado previo como si solo hubiera dormido. Vuelve distinto, más silencioso, y ese silencio pesa, se asienta como roca. En la Edad Media a eso le llamaban resaca espiritual, un término que aparecía en manuscritos alquímicos como vacío del alma, algo que iba más allá del dolor físico. Era como despertar dentro de tu propio cadáver, demasiado tarde, con la oscuridad fresca rodeándote sin enemigo visible, solo tu propia presencia como cárcel. La cabeza retumbaba con tambores que nadie oía. El aliento sabía a arrepentimiento, a palabras no pronunciadas, a una locura mutilada. Cada paso era vacilación. El horizonte parecía distante, pero eras tú quien retrocedías. El cuerpo temblaba hecho recuerdo. El vino había dejado de ser escape. Era espectro que te seguía. Los curanderos recomendaban manzanas amargas cocidas en vino con hierbas. Los barberos aplicaban sangrías, cortes superficiales que prometían drenar el veneno del cuerpo. Sanadores pobres cambiaban un trozo de tela ajada por una plegaria silenciosa. El sacerdote llegaba con agua bendita y limpaba el sudor de los pecadores. La comunidad se reunía bajo el sol para observar quién en verdad regresaba. El regreso ebrio se convertía en prueba de pertenencia o en condena. Si recuperabas tu dignidad, era renacer. Si no, corrías el riesgo de quedar marcado, humillado a ojos de todos. Por eso en los cantos populares surgía a menudo el tema de la bebida que mata. No como un grito moralista, sino como advertencia. La melancolía derivaba tanto del cuerpo como del designio divino. Recordaba que el cuerpo no pertenecía solo a la carne, que la alma también exigía cuidado, compasión. En latín, en romance o en lengua vulgar, los poetas escribieron elegías. No fui yo quien bebió, fue el corazón inconforme con esa paz de cartón que me ofrecieron. Esa frase, entre culpa y deseo, resonaba en la literatura popular, donde la resaca era más real que cualquier borrachera festiva. El silencio que seguía a todo eso era sagrado. El vino había borrado el orden del día, y ese retorno al estado común era anuncio de reinvención. Renacer consciente del error, como si cada poro registrara lo que la mente no podía retener. Las hierbas se volvían remedio, las oraciones penitencia. Beber permanecía, aunque en imágenes más que en actos, como si la memoria del vino se transmitiera como herencia. La embriaguez en la Edad Media seguía un ciclo litúrgico casi místico. Se bebía para caer, pero también se bebía para renacer. Después de derribar castillos imaginarios con un trago, se reconstruía con el silencio y la humillación del cuerpo. Era expiación, era epifanía, era una forma arcaica de acceder al alma, dejando caer el orgullo como armadura. Algunos relatos señalan que quienes sobrevivían a la resaca, aquello no lo lograban despertando, sino despertándose.
que la fuerza para alzarse al día siguiente no era la de un cuerpo, sino la de un espíritu quebrado que aún quería respirar. Y aún así, había quienes volvían a la mesa con determinación, no por imprudencia, sino porque sabían que es en esa repetición salvaje donde habita la condición humana. Circular, imperfecta, pecadora, pero algo más curada. Beber en ese ciclo era morir un poco, y renacer otro tanto. Era expor al cuerpo al miedo primordial de existir. Al día siguiente lo demostraba. Testimonio colectivo de que el vino había ganado, pero tú también. Que eras carne, pero todavía estabas en pie, vestida de esperanza. Por eso volvían, de nuevo, porque la vida ocupaba todos los espacios fuera de la embriaguez, pero resultaba monótona, severa, cansada. La lucidez sola era prisión. El desvarío, paradójicamente, restauraba cuerpo y alma, te readaptaba al mundo. Porque vivir bajo amenaza de hambre y castigo no es vivir. La vida auténtica era temblor, aspereza, música rota que rechazaba ser dejada de lado. Era ser persona de retazos, de imperfecciones y canciones forzadas. Todas esas tensiones convergían alrededor de la jarra vacía. El silencio era tan espeso y peligroso como el grito contenido. Y allí el medieval se reconocía mortal. Sentía el peso de la culpa. Admitía que beber era morir y renacer, y que vivir es aprender esa danza una y otra vez, sin celebrar, sin condenar, solo existiendo. La embriaguez era castigo, curación, ritual de paso, espejo del alma, una muerte llena de preguntas y un renacer honesto, quizás más humilde, herido, pero consciente de lo necesario que era seguir. Y aún así, susurrado entre bebieron y suspiros manchados, sabiendo que sobre todo, seguimos bebiendo para continuar. Y ahora que las copas están vacías, que la música cesó, que la taberna se ha convertido en un eco lejano, queda solo una cosa, el silencio. Pero no cualquier silencio, sino ese que llega después de la embriaguez, cuando el alma vuelve a ocupar el cuerpo, y la historia, esa historia cruda, sucia y humana, comienza a susurrarte cosas que antes no te atrevías a escuchar. Porque emborracharse en la Edad Media no era solo un acto, era un rito, una confesión involuntaria, una forma de existir entre el pecado y la salvación. Al beber, recordaban que eran frágiles, y en esa fragilidad se hacían más humanos. Hoy, siglos después, tal vez no bebemos vino en copas de madera, ni bailamos bajo antorchas encendidas en plazas de piedra. Pero seguimos buscando lo mismo, el calor, la risa, el olvido, la promesa de que, aunque sea por un instante, podemos escapar del peso de nosotros mismos. ¿Y tú, que llegaste hasta aquí, que escuchaste con el alma abierta y los ojos entrecerrados, déjame preguntarte algo? ¿Desde dónde nos escuchas? ¿Y qué hora es en tu rincón del mundo? Si este viaje te sostuvo, si te arrulló como un secreto antiguo, te invito a quedarte, a suscribirte a este canal donde el insomnio se transforma en historia y la historia en descanso, porque aquí cada noche es un portal, cada voz es un conjuro y cada episodio es un susurro que te dice, no estás solo, nunca lo estuviste. Buenas noches, insomne de la historia, duerme, y si no puedes dormir, sueña despierto conmigo.